Ja me alustame Kultuurkapitali tunnustuspreemiatega ja palun siis kõigil siia lavale tulla. Esna galerii. Tunnustuspreemia nr. 1. Palun tulla lavale. Ja Esna galerii pälvib siis tunnustuse, tundlikkuse ja stiilipuhtuse eest Järvamaa kultuuri ja kunstielu rikastamisel. Esna galeriist on kujunenud omanäoline, intiimne, kodune, kokkusaamispaik kultuurirahvale lähemalt ja kaugemalt. Esna galerii on loonud ainulaadse keskkonna, kus kohtuvad kuldsed teod, kunst, kirjandus, muusika, ajalugu, käsitöö. Esna galerii, see on Martin ja Lilian, nende pere, suur süda ja töö. Teine tunnustuspreemia. Helen Ott. Juba 9 aastat on Järvamaa muusikaelu rikastanud C-Jam Cellofest. Tänavu toimub see 10. korda. Seda jätkusuutliku üle-eestilist koostööprojekti on algusest peale vedanud Türi muusikakooli õppealajuhataja ja tšelloõpetaja Helen Ott. Palju õnne! Kolmas tunnustuspreemia. Krista Jürgens. On Koeru kultuurimaja kunstiline juht aastast 1991. Krista panus Järva valla ja maakonna kultuuriellu 30 aasta jooksul on olnud hindamatu. 2022. aastal on Krista loonud mitmete suurepäraste kultuurisündmuste sisu ning kaasa aidanud maakondlike sündmuste korraldamisele. Palju õnne, Krista! Ja 4. Kultuurkapitali tunnustuspreemia. Leho Rubis. Kunstnik, muusik ja õpetaja Leho Rubis on aastaid suure pühendumuse ja tundlikkusega edendanud peavoolust eristuvat kultuurisuunda Järvamaal. Ta on korraldanud ja kureerinud näitusi, kontserte, loenguid, koduseid koosviibimisi. Viimasel paaril aastal on ta kureerinud siinsamas PAMPTis toimunud Idamaade kultuuride festivali Paa Ida ja toimetanud Klassika raadios saadet Raaga aeg. Palju õnne, Leho! Ja nüüd on aeg ühispildiks.